Y mae dŵr yn symbol sy'n ganolog i'n ffydd. Siaradodd y proffwydi, y Salmau, a Iesu ei hun am ddŵr fel symbol o fywyd, o'r ysbryd, o adnewyddiad, o fywyd newydd. Pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a roddaf fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a roddaf iddo yn troi yn ffynnon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Y mae dŵr fel symbol yn llifo drwy'r Beibl a thrwy ein hemynau, ein barddoniaeth a'n caneuon. Fel Cristnogion, trysorwn y dreftadaeth honno. Fel stiwardiaid o greadigaeth Duw, rhaid i ni hefyd drysori a gwarchod dyfroedd ein gwlad ein hun, ein hafonydd, ein llynnoedd, ein nentydd. Mae gennym ffydd fyw mewn Duw byw. Dyna pam mae'n rhaid i ni sicrhau bod dyfroedd ein gwlad yn parhau yn ddyfroedd bywiol hefyd.